Dan kemuncak puak Turk ini adalah munculnya Genghis Khan, puak Khan ini setelah abad yang ke-6. Ini kita dah cerita yang Turk itu, Genghis Khan juga dari Turk, dari bangsa Turk guys. Ulang dikit baru tahu aku Genghis Khan dari bangsa Turk. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Kita hari ini masih melanjutkan mereaction video dari Ustadz Badlisa Alauddin Official ya guys ya. Jadi ini ada ceramahnya yang bagus ini guys. Jadi ini videonya video lama sebenarnya ya, nggak begitu baru. Tapi ini dari tajuknya mantap ini guys. Nah ini dia ya. Ini dari channel Ustadz Badlisa Alauddin Official. Jangan lupa di subscribe ya guys. Siapa bangsa Turk yang disebut oleh Rasulullah SAW secara khusus? Nah ini dia, tentang sejarah ya. Bagus ini guys. Nah aku juga belum tahu banget sih, bangsa Turk ini bukannya bangsa Turki ya, beda ya. Turk dengan Turki itu beda ternyata ya. Aku nggak paham guys, aku belum paham nih sejarah bangsa Turk itu seperti apa. Jadi ini pastinya banyak ilmunya, nanti kita bisa dapatkan dan banyak manfaatnya guys ya. So langsung aja deh kita tengok ya penjelasan dari Ustadz Badlisa Alauddin ini. Yuk. Indo React. pada zaman Muawiyah, iaitu zaman Bani Umayyah, orang Islam dia pernah berperang dengan orang Turk. Dalam kitab Fathul Bari jilid ke-6 muka surat 609 disebutkan, Abu Ya'la meriwayatkan daripada Muawiyah bin Khudaij, kata dia, satu hari aku bersama dengan Muawiyah bin Abi Sufyan. Tiba-tiba datang kepadanya surat makluman mengatakan telah berlaku peperangan dengan bangsa Turk, dan dalam peperangan itu orang Islam berjaya. Oh, berarti bukan bangsa Turki Turk itu ya? Aku kira Turki guys, kan namanya Turk gitu kan? Aku kira Turki. Orang Turk yang terkorban dan banyak harta yang dirampas. Ni report kepada Muawiyah. Orang expect Muawiyah mesti gembira. Tak. Muawiyah marah. Kemudian dia tulis surat, aku faham apa yang kau sampaikan, cuma aku nak pesan jangan perang dengan mereka sampai aku arahkan, kata Muawiyah. Lantas Muawiyah bin Khudaij, itu perawi itu, dia tanya, wahai Amirul Mukminin, buat apa gitu? Moleklah, kita dah menang. Buat apa nak suruh tunggu pula lagi? Dah okey dah. Maka kata Muawiyah, aku mendengar Nabi pernah bersabda, la tazharanna turku 'ala al-'arabi hatta tulhiqaha bimanabiti syihi wal qaysumi fa ana akrahu qitalahum lidzalika. Sesungguhnya bangsa Turk akan mengalahkan orang Arab sehingga mengejar mereka itu sampai ke Syih dan Qaysum, dan aku tidak suka untuk berperang dengan mereka kerana hal tersebut. Di mana duduknya Syih dan Qaysum? Dalam kitab Mu'jamul Buldan, Syih ini duduk di perkampungan Bani Yarbuk di Yamamah. Qaysum terletak di sebelah timur Al-Fid, iaitu pertengahan jalan antara Mekah dan Kufah yang sekarang dilalui oleh jemaah haji, dekat dengan Ajar, Salma, Jabla dan Tai. Baik, Abdullah bin Buraidah radhiyallahu anhu cerita, ini hadis panjang kan, muka surat 87. Abdullah bin Buraidah bercerita, ayah dia pernah duduk dengan Nabi SAW. Kemudian Nabi cerita pada ayah dia cerita pada dia. Dia cerita pula pada kita pagi ni. Nabi bersabda, inna ummati yasuquha qawbun iradul awjuh sigharul a'yuni ka'anna wujuhahumul hajafu ka'anna wujuhahumul hajafu hatta yulhiquhum bi jaziratil arab. Sesungguhnya umatku akan dikejar sebanyak 3 kali oleh kaum yang wajahnya lebar, matanya sepet, muka mereka seperti perisai. Mereka mengejarnya di kepulauan Arab atau di tanah Arab. 3 kali Nabi ulang. Amma sabiqatul ula fayanju man haraba minhum. Adapun serangan pertama, selamatlah orang yang berjaya lari daripada dia. Wa amma thaniyatu fayahliku ba'dun wa yanju ba'du.
pada kali kedua sebahagian umat binasa dan sebahagian pula selamat. Wa amma salisatu fayastalimu kulluhum man baqiya minhum. Pada serangan ketiga mereka semua membunuh mana-mana yang tertinggal. Qalu ya Nabi Allah man hum? Sahabat tanya, siapa ganas sangat tu ya Rasulullah? Qal humut turku, mereka adalah bangsa Turk. Bangsa Turk. Qala amma walladhi nafsi biyadihi la yarbitunna khuyulahum ila sawari masajidil muslimin. Baginda menjawab, itulah bangsa Turk. Dan kata Nabi, aku bersumpah demi zat yang jiwaku berada di tangannya, kuda-kuda puak Turk itu akan masuk ke masjid-masjid orang Islam dan mereka akan ikat kuda mereka pada tiang-tiang masjid. Hadis ni ngeri kalau dengar. Iya. Maka kata Abdullah bin Buraidah, lepas Nabi cerita begitu, arwah ayah dia yang nama Buraidah tak pernah berpisah dengan 2-3 unta sebagai bekalan, cukup makan, cukup benda. Sebab begitu takutnya dia dengan musibah yang bakal menimpa dek kerana peperangan dengan bangsa Turk ini. Mana ayah dia pergi ke mana-mana memang ada seekor 2 unta, siap air ada, bawa beras, bawa benda, cukup lengkap. Ingkih perang dia sempat dah bekalan siang malam pagi petang. Untuk bekalan dia saking takut. Hadis ini dalam Musnad Imam Ahmad. Timbul perbahasan, kenapa Muawiyah dalam hadis yang kita bacakan di awal tadi, dia begitu marah bila tahu pasukan dia serang orang Turki? Apa sebab? Oh ya, Turk itu sebabnya berarti Turk itu Turki, betul kata Ustaz. Turk itu Turki ya, betul ya. Di awal-awal tadi berarti sesuai perkiraan Turk itu Turki ya. Masyhur pada zaman sahabat ada sebuah hadis yang berbunyi utruku Turka perang ya ma tarakukum, biarkanlah bangsa Turk selama mereka membiarkan kamu. Hadis dalam Sunan Abi Daud, kitab Al-Malahim, bab An-Nahyu an-Tahyij Turk wal Habsyah. Baik, kita cerita sejarah. Okey. Bila masa sejarah Turk ini duduk di negara Arab, Ibn Hajar dalam kitab Fathul Bari jilid yang ke-6 muka surat 609 dia menyebut, dia ceritanya gini, asalnya orang Turk ini dia banduan asalnya, ramai jadi banduan. Tapi zaman Mu'tasim dia diambil jadi tentera pada zaman Khalifah Mu'tasim. Orang Turk ini asalnya adalah banduan. Bila keluar tak balik ke negara dia, dia duduk negara itu. Gamuk konsep setuju solai ke apa ke, dapat kewarganegaraan ke apa agak. Ini cerita sejarah Turk dulu ya, dapatlah jadi warga negara Abbasiyah. Tapi kaduk naik junjung, dia jadi lebih pada orang, lebih pada tuan rumah lagi, banyak orang songenya. Sampai peringkat dia bunuh Al-Mutawakkil. Al-Mutawakkil ni putera kepada Al-Mu'tasim. Akhirnya mereka bergabung dengan kerajaan Ad-Dailam. Ad-Dailam itu satu kerajaan seteru politik zaman Abbasiyah. Benda ni politik ni cerita lah. Dia nak naik, dia bergabung dengan orang ni, dia naik, dia bergabung. Akhirnya jatuhlah kerajaan Al-Mu'tasim ketika itu. Lalu daripada keturunan mereka ni, mereka create legacy kepimpinan. Jadi pemimpin-pemimpin hebat. Pemimpin As-Samaniyah itu juga bangsa Turk. Kemudian dinasti Sabaktikin itu orang Turk. Dinasti Saljuk, kerajaan Saljuk yang kita selalu baca sejarah, itu orang-orang Turk. Dan pengaruh mereka itu sampai ke Iraq, ke Syam, sampai ke Eropah, sampai ke Rom. Dia sampai ke Rom ya. Asalnya mereka ni orang-orang susah saja. Banduan-banduan, orang yang kerja ladang, kerja lombong Malaysia, kerja tempat-tempat begitu. Pernah berperang sama Arab. Kemudian muncul dinasti Zanki yang kalahkan kerajaan di Mesir, Syam dan juga Hijaz. Itu semua puak-puak Turk. Dan kemuncak puak Turk ini adalah munculnya Genghis Khan. Puak-puak Khan ini setelah abad yang ke-6. Ini kita dah cerita yang Turk itu, Genghis Khan juga dari Turk, dari bangsa Turk guys. Ulang dikit baru tahu Genghis Khan dari bangsa Turk. Kalahkan kerajaan di Mesir, Syam dan juga Hijaz. Itu semua puak-puak Turk. Dan kemuncak puak Turk ini adalah munculnya Genghis Khan. Tuh kan, Genghis Khan. Puak Khan ini dari Turk. setelah abad yang ke-6
Ini kita dah cerita yang geng-geng Tartar barbar ni dulu. Kemudian datang puak Ling dipimpin oleh Tamur. Kemudian datang ke Syam, dia bakar Damsyik. Damsyik tu dia bakar sampai atap bangunan pun tak ada tinggal, tak ada benda tinggal. Mereka jajah sampai ke India, sampai ke sebelah Rom. Oh, ini puak-puak Turk. Turk Tapi semua ni itu. kata ulama, benda dah berlaku dulu. Benda dah berlaku dulu. Genghis Khan aku Tapi kaget kita aku. pula, bagi kita orang zaman sekarang, kita jangan ngata ke puak-puak ni. Macam walaupun tuan-tuan saya beritahu cerita barbar, Tartar, Genghis Khan, apa Khan ini, jangan pula benci dia orang. Sebab kebanyakan mereka akhirnya dapat hidayah menganut Islam. Itu hidayah pada mereka. Tapi itu dalam muka surat 90 tu ada hadis disebutkan watajiduna min khairin nasi ashaddahum karahiyatan li hadzal amri hatta yaqa'a fihi wan nasu ma'adinu khiyaruhum fil jahiliyah khiyaruhum fil Islam. Nabi mengatakan, dan kamu akan mendapati manusia yang paling baik adalah orang yang sebelumnya paling benci dia kepada Islam ya. Sehingga dia masuk ke dalamnya. Tapi kalau Genghis Khan kan nggak jadi Islam guys ya, kalau nggak salah sejarahnya seperti itu ya, yang aku tahu kan. Mungkin antara lainnya ya, selain Genghis Khan itu dapat hidayah masuk Islam. Orang terbaik dari mereka pada masa jahiliyah adalah orang terbaik pada masa Islam. Hadis dalam Sahih Bukhari, kitab Al-Manaqib, bab alamatun nubuwah fil Islam. Sebab itu kita marah-marahlah orang banyak buat perangai apa semua jahat, Tartar, barbar dan macam-macam lagi. Tapi kita jangan lupa satu solusi kepada apa-apa masalah adalah doa. Ulama dahulu mereka mungkin tidak berperang menumpahkan darah, tapi mereka sujud di sejadah berdoa kepada Allah, moga Allah berikan taufik hidayah kepada orang-orang yang zalim ini. Dan mereka jadi orang baik selepas pada itu. Jadi dalam kita menghadapi suasana sekarang, kita rasa tertekan dengan keadaan semasa. Doa, banyak-banyak doa, banyak-banyak berserah diri. Bilang kaum ni macam-macam lah masalahnya. Kita boleh mengeluh, kita boleh sumpah seronok, tapi kena ada satu kumpulan mendoakan taufik hidayah pada orang yang kita rasa tak nak membantu agama ni. Tapi kita doakan biar mereka ni sadar, ada sikit lembut hati. Dan itu peranan ulama dulu. Akhirnya puak-puak Tartar Babar semua masuk Islam mereka. Akhirnya begitulah. Oke. Indo React. Nah, itu dia tadi ya, ceramah singkat masalah bangsa Turk tadi ya. Tapi aku kaget banget kalau ternyata Genghis Khan itu dari bangsa Turk asalnya ya. Dan Ustadz tadi bilang kalau semuanya masuk Islam gitu. Tapi yang aku baca Genghis Khan nggak masuk Islam, dan kuburnya pun nggak tahu orang sampai sekarang di mana letak kuburnya, itu masih misteri gitu kan. Karena Genghis Khan itu kan sejarahnya luar biasa itu, karena terkenal banget itu. Ada yang bilang juga keturunannya yang Khan Genghis Khan itu Ya'juj dan Ma'juj gitu kan. Ada teori yang seperti itu guys, bilang guys, saking hebatnya Genghis Khan dulu ya. Tapi ya ini pandangan dari hadis-hadis dan sejarah Islam dari Ustadz Badli Salahuddin, dan begitulah penjelasan beliau tadi. Semoga kita dapat manfaat dan ilmu lagi ya di ceramah kali ini. Dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, supaya kita menyebarkan ilmu, menyebarkan manfaat juga guys ya, menyebarkan kebaikan, dapat pahala itu guys ya. Dan kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz Badli Salahuddin yang bagus-bagus, yang best-best nanti. Jadi stay tune terus di Indo React TV, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.